Ya, gitu. Aduh, Déwa Ratu, kalau tiang boleh ngaturang ayah, tiang mapinjal dulu. Alih bidang tentang buyun di pinjal di badé. Eh, Ratu, dija ngrereh cara driki dong, Déwa Ratu, penonton tiang. Kéngkén ja cara drama, pertunjukan drama tahun 90-an, kénten, Bu. Akan kursinya. Tiang mataken dumun kursi niki naur, Bu? Gratis. Pantes bak kursi. Kan ya kénten no, dadané di tiang niki samian sukses, samian madué. Napi malih ten Maya, di Maya pasti penuh kursi. Yakti dong. Oh, ngawinang tiang demen ngayah mriki, Bu. Yakti dong. Alit-alit siosan ring dan alit-alit main PL malinggih. Eh, Ratu, yang bikin kan sios. Alit-alit main PL malinggih. Ibu-ibu tiang aé makursian. Bapak-bapak dados pagar mriko to. Nggih, pasti ampun ni manong di depan malinggih. Ni Kak lingsir di tengah. Ni ampun lingsir di belakang. Nyanan di pungkake pangaluhan durung. Ampura, ampura. Nang Déwa Ratu to. Wau padahal nak lebih enduk saja, Mbak, yo tiang mriko mapayas. Wau tiang pesu mriki jeg permangkin gedé bayu to. Wéh, bergairah tiang aturang ayah, Bu, jati. Niki ibu tiang Déwa Ratu. Cantik nih ibu tiang itu. Jati, oh, ya, ngrereh bocor mriki. Udah aja tiang aturang ayah mriki. Penyanggra, penyapa tetep luar biasa. Pecalang sigap, ramah, senyum manis. Wau aneh, batis itu nuling mobilnya, pun sanggra ring pecalang, roy ganteng-ganteng. Bagaimana, dia niki pun, oh. Nggih. Dia tiang mapayas, Pak Pecalang, drika, drika, drika. Kénten becik, nah. Yang tanya kalah, nggih, nggih, nggih. Wau, drika. Wau negak teka Beli Ratu. Tongos mapayas hias. Makribang aji kampil. Pang tan alih ogen buyung. Kénten yén becik. Aduh. Ratu, rauh raris ibu-ibu tiang Ratu ijo. Ya Ratu, perginang tiang ibu rauh. Ibu tambah kecil becik. Wénten nyemak wédang, wénten nyemak gula, wénten nyemak narih, wénten nyemak jajo. Makinyuk kan jit majalan. Terus sama jablak, aduh, tumbén, kok tiang sama jablak, gitu. Nggih. Tapi kariang tiang wédang. Apa nanya kariang wédang? Kalau jebos tiang serak, kan wédang magending. Mana kariang téh? Nggih, dados. Téh napi, téh manis? Ampunang kariang téh manis. Soalnya tiang pun manis. Kadesem tukang kendang. Asal dadong cablok manis gitu. Napi kariang téh? Nggih, dados. Téh napi? Téh tawar. Yén téh tawar, sepet. Téh napi kariang tiang? Nggih, kariang THR. Aduh, boya sapunika, boya titiang ulian céné nunas, titiang liang ngaturang ayah Ratu, bangga tiang, Bu. Tiang uling désa paling ngaturang ayah mriki ke gumi seni, ke daerah pariwisata, tuh. Nggih, item né tiang céné nunas Ratu, icéné galak. Ayah menden tiang demen. Tapi bénjangan sira jam duwé karya. Ibu saget maduwé karya, maduwé apa? Anu, maduwé apa truna? Oleh pidan yuk pan Bu, makerat kami rereh tiang Bu. Ampunang jinahnya kan ukuran. Karena tiang paling ayah ada pedeman. Sira aja ngerereh tiang. Ya ngerereh tiang ampunang bayar, tan perlu, tan bayar. Dimulai, oh, bayar. Ada. Oh, niki alit-alitnya pun kena ban tiang. Oh, meniki maka alit-alit duwé malinggih. Samian calon pergina. Yén rerehang di drama niki calon dolar dong. Bocah persis betul. Nah, niki calon Pedro nih. Gedénan udeng nih kéné nganggon dong. Dan nak mulan lén, Bu. Dan sampun di gumi seni Ratu. Dan sandang malih ninggal dong. Jadi dong. Niki bapak tiang malih dong. Aduh, uling tiang wau pesu, pun jeg terus ledé tiang mriko, kéno. Napi ngawinang? Soalnya ragané pakai kacamata, Bu. Oh, sedih, dan tiang ragané ingat yang ke masa lalu, Pak. Tugas tiang pidan matunangan kéné, Bu. Bilang tadi si tiang nganggon kacamata. Kacamata selem ngono, Bu. Peteng mau kacamata selem, lali si tiang sako, Bu, kaplung. Kan itu benar. Kéngkén maksudné né? Bilang mai nganggon kacamata. Sing orang apa? Nak demen apa sing? Tiang penasaran, Bu. Padahal ganteng, Bu. Bagus. Bagusan daripada kira sasa. Kalian dong. Ini besar ragané tuh. Ragan banyak rayu, tiang yang rayu. Ingin menjadinya do kenah apa sing? Pengkaruan gitu. Malun tiang rayu. Bukalah kacamatamu bila kau ingin memandangku. Tak perlu kau sembunyi, curi pandang, malu dong. Ah. Penawang yang bapak nih. Cokor ini kecil-kecil, otang ini mau bulat dan gitu. Ini banyak mesria kan, ya, Bayu seneng deh. Jadi, aduh, jadi tiang aja nganterang ayah niki, ngomongnya tidak nak ulian tiang, Bu, jadi, Bu. Aduh, lijo gedén, gedén Bayu tiang niki lho. Tiang dong sampun liang, kan Bayu nganterang ayah. Ternyata cara timpal, cara timpal dia, cara ibu-ibu niki kreatif, rajin. Niki pun lo kembung, lijo orang ayah, manja, males. Oh, di jero. Rai, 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 rai. Nah, tuh. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kéngkén yatin mula sing kena menyingingatin, no. Makanya menyingingatin memang takon. Tahu ya, Ratu. Oh, né, suba lo kembung nyén kadén nyi. Yo, kéto ang ibu, tolih nak baru pesu, muné pidabdab becik-becik to. Obles kéto ang ibu né. Sing tawangi to, sing tawangi to, cang uling tuni bang kita pesu siaga nyi ditu. Ya, Ratu, uling tuni ang timpal pengocet ini do. Oh, nyi ditu do. Suba. Nah, yén kéto ngoyong, ngoyong, ngoyong nyi ditu banget sang Ratu. Kéno jajo wadah plastik, plastik né bapak to. Kéné dah selangketan mamunyi, belang, ibu wak bajang. Mun ibu-ibu cantik-cantik, makejang tinggal cara raga pang cantik masih. Ade. Dabdaban, dabdaban déwék lah. Pusungane. suba dagdag suna payas, suud mapusung panyurarit, pang jegég lah. Méméh Déwa Ratu. Aduh, aduh. Ngudiang nyi makesiab? Méméh makesiab. Ngudiang nyi makesiab, Mbok Kencang? Ibu di belakang das makecos. Ada gitu? Besuk kadéna sing luh pesu. Nyén cang kadén? Kadéna talen nang ngeluluk uling di tengah. Jadi mula seken sing kena pada ngingetin. Cang gén sing kena pada ngingetin. Kaya nyi sing kena pada ngingetin di bang ini. Deket doang ibu nih. Bener. Cang idih kengin lentekan ini makejang pamedeken terutama istri-istri. Wow, cantik-cantik. Mirip banget ngalih saih potong lu cara cang. Wih. Ulet dan basang. Maksudnya kéngkén tuh? Bas kegeeran tadi. Kéngkén, kéngkén. Pan ngalih saih dong nih potong cara cang. Dia mah ngalih saih. Kéweh, nyi ngalih saih dini. Kéweh. Mandi joh nyi dah. Johang bedik. Dija to? Di suarga. Di suarga? Au. Iya, daliannya cara di suarga. Ada dedari. Dedarinya. Dedari kén. Kén apa? Kén Sulasih. Au. Iya, daliannya cara di suarga ada madan dedari kén Sulasih. Kén Sulasih. Man yén cangnya. Dedari. Dedarinya. Dedari kén. Kén apa? Kén bangkiangé. Ya orang dedari menék panggul penabuh. Eh, kén. Kasar maan nyi wadah timpal mereren ngamah nyi. Wih, kasar. Sibuk nyi ngurusin ukur cang. Jelas. Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakit bangkiang, kemudian nyi repot saja. Sombong, Bu. Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakit bangkiang, gitu. Aku sing nyakit bangkiang ya. Wau. Riko di tongos mapayas, kal bangun mengkekeh, bangun gitu. Sing kawan nyi nak ulian cang asam urat, kata. Asam urat. Aja biar kéné potong cang, cang nak pédé mai ngatur ngayah. Iya, harus pédé, pokoknya becik nih berani dong. Hei! Hei! Maharaja Matiang! Matiang! Kéngkén. Oh, tuh, tuh, tuh. Matiang, matiang. Kéngkén. Oh. Pasti jit cang gén ngenah di kaméra. Matiang! Jelema gégian? Cang nak bulu gégian, ada aja gambaran. Ada aja gambaran. Berapa? Oh. Aduh. Yo, Sun. Sun, Sun, Sun. Ah, tuh, tuh, tuh. Bang, berat kena gégian. Lagi seksi, ya. Ratu Ida Dané sareng sami. Matur, matur. Sané sampun rauh nonton wenginé mangkin titiang nunas sampunang tegang. Nah. Santai mantan titiang jelema niki. Oh, iya. Cang sing juari makrisik tentuné. Boy, awaké bo orang ada di bo jelema. Man, né tukang kaméra bingung. Aduh, bingung. Bén tuh nang kaméra bén pening. Maksudnya kéngkén tuh? Maksudku ya bapak. Kemudian. Bapaknya. Kéngkén maksud bapak tuh? Ini apa nih? Jelema apa penyu metaluh nih? Eh, Pak. Ya. Jelema macam-macam. Iya, ada nak muani kéné né lelaki munafik kadang né. Munafik kéngkén. Kura-kura dari Cina. Heeh. Belikan pis 1 kilo. Artinya? Pura-pura bapak menghina, padahal cintanya setengah mati gitu loh. Jujur, nah, sampun misi ngwadah kéto, yén wénten Bapak Bayu, ada bayun Pak Dot kén tiang, tulusan, Pak. Jadi yén titiang dadi bajang sing munafik ngaba kebajangan. Maksudnya? Yén potongan cara cang mus munafik bejang ngaba aman maan ngalih. Cocok. Jani mumpung dini ngatur ngayah, jeg dini obral barangé mudah-mudah. Barang apa tuh? Boleh pokok nih kan kangwang. Iya, tuh. Lakon yén bapak nih kanti dot ngajak cang. Iya, Ratu, ganteng bagus genjing. Hah? Ganteng bagus genjing. Ampura. Ampura. Tiang sing level saya bapak. Sombong. Sombong. Iya nih, idola. Pada wangi biar kéné potong cang nah agak memilih, guys, ngalih. Yén maan tunian bojo nunas ijo dini di pura. Oh, benar. Oh, nunas ijo, pengertiannya rahayu. Sing. Kenapa nunas? Ada pang ledang sesuunan di ajeng, pang jani cang maan ngalih calon kurenan dini. Kéwala sabda peteng cang bapakné nyodok di muka. Yén idola cang saih bapak sané matujuk nganggon daster misi pucuk merah kal. Eh, kang ijo, kang ijo. Kaltun. Kaltun? Ah. Adi misi nungging. Man kéngkén carané. Demen répot. Hah? Kaltun, pengalan dan bedél. Kéngkén carané. Gelundung kang ibu. Bah. Pilih yang paling bagus. Yolas dong, pilih tiang, Bah. Iya, dados tiang uning. Sira wastan bapaké. Masaur Pak jelema matakon. Né pendeta cang tawangi no. Iya, Ratu. Dong, mara cang sing nyak melaib né ben musik. Mirip cang cemburu ragané. Cang kadang nyén budal jani cang sing kéngkén sing lain. Sombong. Janji dang né boleh. Eh, Bu, gedé. Aja ya. Aja nih, Ibu, di mukané sing koreksi diri ragané. Ngedékin ukur aja padahal patuh, patuh. Tapi cantik. Cantik, Ibu. Aja tuh nak gitu carané. Bangun, bangun, lalu ngisi ya. Ih, perintah, ya? Nyantun kang alih bapak. Tun sing nyidang. Ija lakon panitia tambah undang penanu. Oh, protes yén jelemané. Dot ngetél sangkén bapak ento. Mangkin titiang nunas majeng ring bapak sané nganggén destar misi pucuk, Pak. Apa kang nunas? Yolas, Pak. Kemudian? Juang tiang. Wah. Pang berag cang dot maguli dini tawangi bapak dini umi gemuh. Jani cang idih pulung ke nyiaturin bapak itu. Bapak. Banyak nyuang cang. Bapak. Yén pakayun ragané nyuang cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewah, jolas tulungin ja bos. Jani cang lemesin bapak tuh banyak tendo. Oh. Kali gaé. Adi sekali gaé. Kemudian timpal lemesan. Terus? Ada kesempatan dari ibu pendidik, ini Pak Juang ya. Lakon yén dadi idih cang. Nyisut monto ngitungang nak muani. Mapan nyi jelema suba kadar luasa. Yén alih benehné nyi suba malinggih di. Jeg nu ngalih gaé. Ija lakon bapak itu. Pak. Eh, eh. Pak. Nah. Ija ya pelih cang nu mites rai. Nah. Toné jaman berjabat tangan suba satak lain bapak. Néné malu. Bapak né dini ilang. Bapak tuh ilang. Kéngkén artiné? Maseka. Maseka né ngudiang? SDM. SDM, eh? Selamatkan diri masing-masing. Ban kéngkén, eh? Dia nama. Ais, ais. Oi, oi. Eh, eh, dija lukang keyboard to léak, boy. Ngudiang? Dia istilah kéto nyanan kadén ada linuh di sini. Oh, agat masih bapak itu melaib. Bapakné negak dini agat masih ilang. Adi agat? Ternyata ada, Ben. Gedénan udeng né kéné nganggon. Pang berek punian letakan cang bagus ngudeng né kén jeneng. Maaf satu kata, mirip cang né jodoh cang. Sané mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sa, ngoyong, ngoyong. Sabar. Aduh, cang sing ngidang atiné. Yén né pas makelo aja bisa beling, beling. Basa sabar anakané. Toné nang darang déréng suba nyodor. Yén aliang di drama, persis cara Raja Muda. Raja Muda Sancaya Dwipa. Eh, saja suba. Ba ja dadi keberang sampun kéwala to ngenah I Wayan. Mamédang lugra titiang Ratu Dwagung Putra. Diantukan Ida Yari sampun sampul ring ajeng sapunapi kayun Palungguh Cokor I Déwa. Durusan mabaosan. Durus, durus Ratu Dwagung Putra. Hah? Ratu, dados kénten manis kenyem Palungguh Cokor I Déwa. Don titiang. Inggih. Risampuné don titiang wau Cokor Déwa makenyem dados paramangkin meli kunyit di Sempidi. Apa to? Mara ngejengit sing magigi. Mirip sing lawang. Belin gelah sing jatuné. Sapunapi? Anak déwan sugih pang tawang. Sugih. Tuh, awinan penampil belin gelah Déwa Ratu lo. Di samping to nak ngelah dealer Yamaha belin gelah. Dealer Yamaha? Ngadep motor. Motor napi? Motor metik. Metik? Tanpa gigi. Apin tanpa gigi, betelé buang dong. Ada. Oh, es. Oh. Melinggih, melinggih, ya, Bos. Melinggih. Dini bencang né nak lingsirné kondén seger dong, pepesuang di rumah sakit jiwa. Dia sing bisa menilai nak seni. Padahal kenal ngajak cang sing jeg menék batis. Aman 16 aja batis Bali. Tapi yén dadi idih tiang beli. Engkén. Kapahang majemuh nah beli. Pang sing kéné goban batis beli. Kéwala cang jelap ngalih pangan kéné apa ngawinang? Apa ngawinang? Mapan pidan betaén cang ngelah tunangan ABG. Si luung dong. Luung dong suba luung. Kéwala ajak cang melali ke Senggol, neked di Senggol ngéné. Nepukin lantasan anak jegég, jegég kencang, langsing kencang, kutang jalan mula cang. Jelas. Cang ngalih ané kéné undian tiang prestasi. Ai. Tiang patah hati. Tunangan tiang magedi. Adi sejenak. Halo, Alena. Di pisan ya, iya suba kawin lari. Bin mani semengan ke rumah sakit nah, Kak, nah. Iya. Kontrol lagu. Pilané kuning bang dibuan betlah ban ngalih. Ngaji, ngaji urati. Beli. Dongosin ja tiang dini. Pang ada aja tiang nutur. Sebilang ingat tiang makita ngalih. Stop, stop, stop. Stop, stop, stop. Again, again. Eh, Sajan Ratu Betara, pang ten san tiang majodoh ngajak nak lenga. Eh, sombong lu, hé, nyén banyak. Ayo rugi, cang. Nah, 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 tuh, siap-siap kan lain tuh. Dong Déwa Ratu dija, ya pergi. Nah, pakai mak kursi. Swastiastu. Ini mencang bapak ini mara seger. Ya, dunia tuh kan ada ya, sing karuan tak. Oh. Sebenarnya cang takut sing ngajak dulu. Takut. Swastiastu. Ngiring matangi, Bapak. Aduh, ini mara ganteng. Mangkin titiang nunas majeng ring Bapak. Kemudian. Munggah nyumun kedating jebos yang itu, Pak. Yang berat kuliah yang sing bilang menit, sangkal jangan ada yang ngalir, aku wani. Eh, kapan gedé, Pak, ngenah ngomong. Perawatan. Baru bagus nih. Tidak, ngedakan tidak. Aduh, aduh, aduh. Aduh, yang brengsek san bapak. Punya ngedak lagi. Eh, yang ngedak nak lo pang mesra, nah. Makan suto, suto. Cara apa punya Jepun, bana? Dong, kita caranya pang mesra. Awak gedé, gitu. Tiang butuh padidi, jolas barengin goyang ibu. Amat dot. Butuh tumbén tiang butuh kéné. Aduh. Ah, ternyata Rai, rai, rai. Eh, kéné, kéné. Penyusup seka bedik ni. Aduh, rai. Padahal kalem sampai. Jadi, cang pejeng seken san keneh cang kal ngalih kurenan ini. Ada ya? Mapan liu suba sain cang teka. Oh, oke. Nih, ini baju kuning. Eh, celak baju putih. Nah, beliau saya ini sih yang lak atur ayah. Bila kita menguat dari ini, Ternyata nyangkat, nyangkat. Tadi dia mengatakan, Pak. Padahal tugas Pak palinggih mriko kalem saja tepuk tiang, Pak. Adi mara kedini milu Pak Buduh. Balik ke Bali ya mula lengket. Saya, Pak, mumpung ke kéné Bapak jolas, Pak. Jadi juang dia, Pak. Ayo jolas, Pak. Takon ya Bapak nyuang tiang nak hidup tiang sederhana, sing demen hidup kemewahan. Serius, takon nang timpal tiang. Jakti, Pak. Jakti. Hidupnya sangat sederhana, Pak. Sederhana, Pak. Yén Pak ngrereh di ampuné madué rabi. Ngrereh rabi kedua, ampuné ngrereh né jegég, pasti teragiané serba mewah. Ah? Apa ketiga? Adi yang Dah dua lah kurang apa? Oh, ngene-ngene. Pantes, Pak, jenik-jenik kan ngene dong. Dong dah dua pengelang. Padahal jenengné jelék saja. Eh, sombong. Sombong. Ngono gantengné. Nah, sing masalah biar pada dua, artinya cang tadi yang ketiga. Orangnya ragané nak hidup cang sederhana, Rai. Eh, sangat sederhana, Pak. Kan perlu kena rumah mewah. Kan perlu. Kan perlu kena rumah bertingkat. Kan perlu. Cukup kena kamar 2 kali 2. Dija? Di Tebo kena kandang. Tapi jadi kéné, yén mula Bapak seken yang ngajak tiang. Heeh. Bén mani jam 10 pagi, tiang ngidih waktu Pak jebos. Ijo. Ketemuan. Oh. Ketemuan? Di dealer Yamaha terdekat. Nah, kemudian di dealer ketemuan. Pasti lacur bapak ini. Sombong. Kalau beli cang motor. Kan yang motor? Ada cara jani Fazzio tuh. Wow, tua belum ini. Pokoknya kan cash bayar langsung penuh repot-repot. Bagus Fazzio, Pak. Sedeng nih dong, idola kawula muda. Ih, Pak, nih. Fazzio niku hybrid pertama, matic pertama di Indonesia. Setengah listrik. Kéwala memang dia langsung teka motoré. Oh. Ajak tiang gandeng lo kembung pemesraan. Apa? Gandeng lo kembung. Jo. Man. Cang gandeng ragané. Tadi apa, Dek? Yén cang gandengan nyanan menék las motor. Sangkanya mani bapak ke gandeng dia. Boleh jadi kéné. Dan jebot tiang ide persyaratan nih. Apa? Lan bareng-bareng aturang ayah. Tiang jogét bapak pengibing. Bén mani jeg teka Fazzio tenang ya. Apa nih? Apa nih? Amal, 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 amal. Nih, kéngkén, nih, kéngkén. Héi, héi. Wah, bongol aja ngomong. Seger, ada seger, panjang éran, cang dong. Padahal liusan ini udah masih ngerti dah. Kawan anak kecil. Nah, nah, tetep pamekasné. Ada nate lantas sami déwék icén galang aturang ayah. Ibu iraga ida dané sareng sami. Ritatkala sané jagi makéngkén-kéngkén. Rasa wawah-wawah tiang bayuné déwék. Mapan uling mara neked tangtu di jaba. Ngetun lantas sang pidabdab iratu ida dané sareng sami. Dong Déwa Ratu, trepti, trepti saja. Nah, saja, Déwa Ratu. Merasa bengong saja déwék nepukin. Saja, saja. Di samping itu, ada sané makada liang, bayu sing. Yén cara doh apa makada liang? Ida bapak ni déwék dadi anak bajang. Nah, tuh. Mai, lantas ngaturang ngayah dong Déwa Ratu Rai. Gertakan pemedek lanang-lanang, Déwa Ratu. Lanang-lanang akéh, pasti kok akéh. Nyén nawang. Nyak lantas ngenén buka raos dini, lantas kecunduk ngajak jodoh. Ya, Ratu, amat kelahné. Ngaturang ayah déwék mah. Nunas jodoh mah, dong. Ya, dong, Déwa Ratu. Déwa Ratu. Yén namanya teka di rasa kejeran karya, né pasti kesubagian, no. Para banyak, para pemedek né mendingin jo, mara prasida rauh ngaturang bakti. Jalan rai, jua pedasa. Coba minum santoy orang, coba. Nyahang ngenceh bikin monto ngintip gitu. Nunggu. Iya. Aman kan sini. Nah, teman-teman ci kan. Urut kan bahasa minyak telon. Om Swastiastu, sapunapi gatra? Tapi hébat niki suksma, soal tiang sareng sami niki, astungkara mangkin tiang polih galang kayang, sama niki, kayang ngundang liaké tiang répot masih. Ngundang Calonarang niku full, ngundang liak seluruh Bali. Di Calonarang, di Tabanan Calonarang, di napi wastané di Gianyar Calonarang, di Badung Calonarang, kontés liak seluruh Bali ya. Makanya harus mempersiapkan liak lokal kayak gitu. Karena liu liaké berhalangan hadir. Termasuk dadong yang ané bisa ngeliak. Kayak niku ngambil cuti bersama. Yang niki semeton tiangé ring wilayah apa adané Tegallalang. Gumi ini gumi sugih, gumi ini gumi makmur, mapayas lén di lantai bawah, tiga lantai atas. Yang mau mikirin mau kéngkén kredit jalané. Tapi ini kesilahnya Pak, buruh gitu. Tapi raga nyidang makarya sekali niki astungkara dumadak-dumadik labda karya sidaning don yadnya duwéné sareng sami, ngiring sareng-sareng ngrastiti bakti, ngiring sareng-sareng ulang sajeroning pikayunan, pang sing pocol iraga mayadnya, karena yadnya bukan hanya euforia, tetapi masalah spirit dan komunikasi. Nah, makanya raga nak mayadnya sai sebenarnya, nak mayadnya, mayadnya ngujang nih. Ngenteg linggih, nak linggih ngenteg linggih. Sing kéngkén. Pak nyapa di pura, yadnya macaru, nak pang kéngkén macaru. Sing kéngkén. Makanya raga kadang-kadang cuek dengan yadnya, kita hanya berpikir tentang mapayas kekalong. Iraga berpikir hanya konsep main spirit, tidak pernah memikirkan spiritual iraga. Nah, di Bali niki tak kinten. Asal pojok yadnya gedé, ané héboh tuh PKK. Yang mara suud yadnya mau sabo désa juga kunanné pang solat ke salon. Padahal budonan karya hanya pang sia mimbuh ke salon bin pindo. Wis jog semengan bu jam tengah 4 bangun, kadén nyakan, sing mapayas. Ya kunanné mara bangun, sek, begitu bangun langsung di muka cermin, lok, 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 pupur, pensil alis, mara ke kamar mandi masugi. Kos kén pupur purané. Ngajak ke pura, nah, bukan niki pas kalau meken mendak siwi semengan jam 9. Hari Rabu mendak siwi, Selasa mapayas sore. Ngejer payasan. Pules, ada mamah bikul, beponi. Nak kéweh jani tuh. Jani jamané nak kéweh kunanné memenet sang kepang désa. Memenet sang kepang désa. Mengkéné memenet kéné limané ngisi dupa, ngisi dupa, ngisi HP sambil TikTokan. Sambil siaran langsung kéné, né sing nota dupané tuh, sanggul timpalné kucek dupa. Kudus masih banget. Nah, kéweh tapi bagaimanapun jelek-jelek kurenan tiangé, dia tetap adalah seorang wanita yang harus kita hargai dan kita hormati. Jangan sing bani jak kurenan jujur, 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 manggalak nak kurenan luh nak sakti saja. Makanya Siwa disebut hebat karena ada saktinya. Betari sakti. Makanya niki macam-macam ya nak luh. Nak luh niki tiga fungsi sebenarnya dalam hidupnya. Besik sebagai Dewi Saraswati, dia pemberi ilmu pengetahuan. Asal nak luh ngajahin panakné, jeg dueg panakné. Nak luh tuh. Yé. Nun ada yang ulung nanti nyungkling. Swastiastu. Yé, calon penari rangda nih. Bukan jero désa. Asal nak luh ngajahin panakné pasti dueg panakné karena nak luh itu sabar. Ah, ada PR, Dek. Ada, Mak. Mana PR-nya? Kerjakan dulu. Iya, Mak, ini ndak bisa. Gini caranya gini. Coba bapakné ngajarin. Pak, ada PR. Gaé pedidi. Mungkul gén cai gitu. Nak Luh. Nak Luh adalah Déwi Saraswati. Yang kedua, Nak Luh adalah Déwi Sri, penyebab kemakmuran. Asal Nak Luh nyimpen pipis dua ya. Dua ngelah dompét. Dompét majepit. Ada dompét mengisi, ada mengisi di mana, ada majepit di selangkangannya. Tapi ya Nak Luh nelpon agak kéweh. Jujur tuh, Nak Luh nelpon agak kéweh, ngejang HP bingung. Yén jang niki Pak Dano agak sinyalé terganggu. Yén jang niki Apit Gunung sinyalé kéweh. Yén nak muani gampang, dini jang HP nelpon gampang, karena pemancar, Pak. Tuh, ya, gitu. Yén nak muani ini jak telepon, jak lima, jak cepat. Tapi raga tadi melupakan Nak Luh, yén Nak Luh yang mesti ada terakhir adalah Déwi Durga, seorang wanita adalah Durga, asal pun Nak Luh kanti manyelék, apa pun kanti selép-selép. Ah, mungkin kekeh nak muani pasti lengkok. Hebat, hebat. Luar biasa, bani macam-macam. Kalau niki ada tali teh, wih. Nek ngéngkén sing mantap negak. Negak, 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 negak. Ayo, wanén-wanén saja jadi-jadi. Hebat ini mare ya. Nice. Iya, bisa berdesa. Iya, semua bisa berdesa. Bisa. Ini mare generasi-generasi hebat-hebat. Ini mimpin, ah. Mimpin. Ada nih, mana pesu? Wanén-wanén ini demen ya. Yang di rumah yang ada gini. Uli ijo, nengil, iki. Usan gedé nang payas. Kelas kuda, kelas lima, bro, gitu. Mau sedang payas nih, ngap, ngap. Uli ijo, ngap. Uli Tabanan. Adi jelék itu bangun ngap. Wanén. Yén tiang asal ada nak cenik wanén kita demen tiang. Karena semakin nakal, semakin buang sebenarnya. Bedanya aja di rumah yang ini, nengil doang. Tepuk di balik ini yang metakon sing, ngoco sing, metakon nak kéngkén panaké kolok. Repot loh. Makanya kan lebih baik ini lah. Wis, ini kelian. Kepala suku sogeng lah kepala suku. Untuk gedé. Ning lah nyama dijelakon tompel, ber. Ada, Bang? Nah, ngadurang ayah, ngadurang ayah, ngadurang ayah. Karena nyapa di panggung. Wayah kena. Oh, siap. Wapal. Laket tompel nabuh gerong khusus tompel. Dibuka, dibuka. Tes. Ini gerongnya dibuka. Cek. Padi ini. Sound system, niki mati. Sound system. Aduh, mau nanya, mau sampai lah, mau. Belang-belang setrumu bibir. Nggih, melék, nggih, melék. Lah. Sing dadi. Sombong. Oh, gitu, dadi sing gitu. Tidak boleh lari-lari kalau mencintai seni, harus duduk dengan tenang. Itu baru anak Tegallalang yang luar biasa. Ci munafik kéné, yén kéné ci dadi orang tua munafik ci. Bah, nah, jadi itu iya dia dalam, kalau dalam hati ci cicing gitu. Ayo, cang sing taén kasar ya. Ingat. Sing taén cang kasar ya, panak. Mau ingat? Janganlah kamu matiin cintaku. Cek, cek, cek. Nih, nih, aku. Hah? Nih, aku. Eh? Oh, tuh. Tapi ini pas keras. Cek. Storing ya, storing. Dija sound ini. Mixernya di muka. Udah. Jadi ini mending pasti storing. Ya. Oh. Nah, bagaimana, kok tuh ya, tuh ya, tuh. Belum, belum. Mic lima angkat aja nih. Mic lima, mic lima. Cek di monitor. Ya. Ya, oke. Gua suka. Pas. Eh, bojog. Saya dia ada gambar apa ini? Nah, iya, nak ngayah miuli mila, karena cerita di pura anjing gamelan besik tuh. Dini papat gamelan. Eh, lo mau ngomong di gumi Gianyar Tegallalang, cang lah. Iya, Ci. Ci, Baduya. Eh, Baduya nih, daerah nih, cang lah kekuasaannya mau tahu anjing. Sing nggak mungkin, buktinya di pura anjing sing ada nih kéné. Ih. Oh. Beda gedé, Bu. Dasar bong ngigel main ke gumi Pakuaji. PJ ngaji ya? Oh, iya. Pakuaji. Main dia mau, cang demen dia mau ibu mau beleh dia petengge mau. Itu benar lo. Gitu. Sekarang iya beleh lo tadi saya beleh lo. Dia mana mau ni beleh tadi Pakuaji. Pasang cak ketak dia mana kilo lo. Dia kurang dia cuma ambil beleh tu tadi. Iya beleh, ibu beleh payu. Ya, memang gitu kodrat. Satu, wanita tidak pernah salah. Dua, karena wanita selalu benar. Jika terjadi kesalahan, maka kembali ke pasal 1. Dia tidak pernah salah. Makanya Cik. Nah. Baji ngomong mana? Oh, lu. Dah, baji, dah, cak. Makanya jadi akhirnya ben man ngatur ayah ini luar biasa. Bidan bedain, no? Bidan lain. Oh, adi melenan munyin meci ya, cak. Beli kan bawa kalian ini masuk ke monitor, terus sih. Cek, cek, cek. Oh, nih, nih sing nih. Hah? Masuk. Eh. Oi. Nih, mana? Nih, duh ya, duh ya, nih, Ben. Cek, cek. Oh, ini jadi luwung ya nih. Nah, tuh, tuh, nih, luwung. Bawa, bawa, duh ya, nih, Ben. Moné merepas. Apa? Maksudnya sakit kolong pergino. Makanya jadi ini nama yadnya gedé, Déwa Ratu. Dija juga ngalih asal mengigel main ke PJ ngaji luar biasa, ibu-ibu keluarga besar. Ajak liu. Sing ajak liu. Oke. Sing ada berak. Kan dadi jero mangku muloh-muloh dia. Gumi mah. Ini baju kuning di muka nih, Bu. Iya, nih menyentuh lihat nih, ya. Iya. Kung, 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 kung. Ciba Bang Wadek ini cek nomor satu. Kanggo ijo, Ci. Kanggo. Iya. Kaki yang mangku. Oh, kaki yang nih. Aduh, cokodo. Dan jati pang dan iwan ya. Kaki yang mangku. Kaki yang mangku. Nggih. Jumlah ampura nih, kak orang dia. Kakiang ampura nih. Kakiangan tuh kakiang masih ada. Bener kakiang. Asal belingsir ya alisnya mulai udah dikumis. Begitu. Ngelantang. Cak kalau asal bon nyingak jero mangku gini, dia ngingat bekuda yusa makin. Kakiang mangku. Hah? 94? Mah. Sing serius, bener tuh, untu nih mulai motor metik. Halo. Tambah gigi. 94? 94. Jadi, sing 64. 64. 64. 94. 94. 64. Sing kabeh bener. Nah, agak jajan misi kacang hijau tuh. Apa tuh? Ongol, ongol. Maka, sugro yo mangku. Yanti Bu Didian jumah madué mangku lingsir wasané Kak Gejor. Oh, né dajan umah itu? Ah, né sing dén macelana. Oh, mulus sudah. Dijo-dijo ngantem sing dén macelana, kan? Yén mangku tua-tua umur 80-an sing ada macelana. Adi gitu? Nah, mulus sing dén macelana paling makatok kan. Adi bisa gitu? Makamben kadang-kadang sing makatok langsung makamben. Karena mangku-mangku pidan tuh onyo nganggon dasar lén. Dasarnya kan? Beténé harus ngadep ke tanah, makanya madan Klungkung Pertiwi. Oh, makanya sing macelana. Sing macelana bokné sing, sing. Oh, sing bawa belatung, sing belatukan. Jero mangku tuh. Sing. Enggak. Biasa biasa kan kadang-kadang magamang. Oh, ini mau ngenah nih. Karena ini Kluwung Geni. Adi gitu? Ini madan Siwa Dwara, keluar masuknya Siwa dini. Oh, anggala dini sing matekep. Ini sing macelana. Jadi kenapa kayak nang belatukan? Apa? Pang ada identitas penyempurnaan, penyamaan di bawah sulinggih, dia memiliki konsep yang sudah bisa menutup Siwa Dwara. Oke, tuh. Dengan harapan, jero mangku tuh suba pepek Siwa Dwara nih. Makanya gitu, yén tuh setuju cang bahwa dini nih, bahwa Siwa di madan Kluwung Geni, nih Kluwung Pertiwi. Masalahnya sing ditu, kan? Masalahnya? Yén ragané sing macelana, nah sing gégén, masalahné ganéné ngayaben luh umah jangé. Nah, ada panakné matelu bulanan. Ngayaben duur pelangkané. Galaré nah lingah-lingah. Misi tikeh sing. Jadi ngayaben itu. Om Yudi, Iya Sudi, Udi, Udi. Serawan. Tang sinawan. Kanggo punapi nika? Siap, Bel, siap, Bel. Bel, jemajak ya. Niki siap aku. Sing. Niki kena Bel kali. Sang niki aku. Sing. Ternyata di betén pelangkané siap gini. Oh. Oh. Berarti uling tuni blimbing ka angku. Ibuné bungker kedék membayangkan kotor siap. Menghayal, langsung ibu yang menghayal, kéngkénnya kopat. Membayangkan daging. Ada yang mencelus kedua. Siap kan dia foto. Membayangkan lato-lato ini kotor siap. Yén jumah jangé sing ada gitu. Iya. Yén jumah jangé was-was sebenarnya mangku kak mangku lingsir itu was-was. Hari was-was sih. Yén jumah jangé betén désa utah-utah. Oke, gila nih. Iya, gara-gara. Oh, bisa ngeliat mangku, wé? Iya, gigin mangkuné keles. Tapi bisa gitu? Jumah jangé mangku kan nginang. Hah? Barat nyemak nunas tirta makin muspa. Krama jayang sami muspa lunga. Hah? Nak umur 90. Mih, tua aja. Jangan bocah sujenan tuh. Sujenan, perok gitu kali. Muspa lunga jayang sami mangkin jaga ngaturang bakti. Gitu. Begitu, ganti berangkat. Eh, ya, tengah, ambil kita di ajeng. Jematan gitu. Makin jadi, mau main, main, main. Jematan gitu, mangku kumat kamu. Blok belum gitu. Itu belum. Yo kedat mangkone. Ya, nek ngalen, iso Betara ngepicung mirah delima. Wah, kok kenapa nih? Langsung sirate cang. Beli, beli, beli. Ada pemuda belakang, yang nunas bakto budal. Apa plastik ya? Bawa begitu. Sampun sami boleh ngaturang suksma keng Betara sampun sueca. Oh, Amadewa. Enggak dong. Enggak tahu. Oh. Gigi kaijo. Ale ale gigi, campur berpikir di gigi laku ngono. Ale pikir sing aduh, wah, buang di sangku kan, kontrol itu kan ya. Begitu ya. Cang mang pengumuman, nawang di tiang krama banjar, nika teng mirah delima, gigi mangku nih. Makanya kejadian aja mangke gitu. Penting niki masyarakat, kenapa harus menghormati seorang dané jero mangku? Kanti lingsir kita nang ayah seumur hidup. Kan, makanya. Iraga tuh kadang harus mengerti bangsa kéngkén. Benyangan pejabat tahun 16 sekian Bleganjur. Mangku lamat dengke naik ku, kenal ku. Padahal nak tuh pemuput tuh. Makanya incang di mangku nak memilih-milih masih. Maksudnya kan? Incang di mangku cuma nak mangku kéné cang. Mangku Tarip ada. Ada Mangku Tarip? Sesuai tarip mantra. Maksudnya enggak? Yén sari sesari paling cenik, cara melas banten pragina paling cenik, itu kan mantranya panak liak. Panak liak ya? Ratna Mali. Lima kali. Mali. Ya lima kali enggak mantranya. Mantranya cenang liak. Enggak. Ngapura tuh. Limang kali ini sing cukup ngono liu. Main banyak luo deh. Banyak kerasan mantrane minimal ben roti. Ben roti apa? Selai. Oh, yang selai kan? Tapi wong lagi dia. Wongnya ngeremek mari selai. Yen banyak keras munyin wong nih. Kan? Minimal kita nangkel. Apa? Bukan. Oh, yang sehat ya kan? Di wong dia keras. Seket nih. Sing nganggo bajro. Sing. Tadi yo. Bajro manggo kleneng aja 2 juta aja bisa. Bisa sehari 5 tali, 10 tali. Kan ben 1.990.000 norok. Jangan dia, dia nganggo bajro minimal sesarene munyin barong. Munyin barong ya kan? Tak, tak. Oh iya, sadar ya kan? Nganggo dupa. Oh. Apa pesel? Wih, apa pesel? Pesel pakai di simpatan betaran. Murah ngomong kan 15 menit. Ya kan? Om. Huis. Itu bunyi dong. Om. Oh. Sing ini munyi. Itu. Di keyboard. Ah, kene kene jalane kan. Iya ben mani jengaya men dong nganggo bajro. Kenapa? Keyboard itu apa? Oh, menyata keyboardnya konslet nanti. Kayak ngoyo. Tapi bisa ngayap. Sing ngayap. Iya. Misi dang dupune pang sing aman dupun sarine. Minta depin gitu apa ben misi ngidam ngene aja bisa. Biasa mantra ya tengo aman dupun. Payu man seket kene. Sing ya gitu. Kija ada jingan sisang eko jadi sing dadi ngidung sesari. Maksudnya? Dong awang-awang sing dadi sing sesang eko jadi ngidung sesari yo. Candung sing ngidung sesari. Mungkin. Keramune lah masih pangerti yen monto tugas seorang mangku tidak mudah dan sangat berat. Makanya kalau kita mau memiliki orang suci, sucikanlah dia secara spirit dan mental. Oh, gitu. Makanya jadi ini luar biasa niki karya napi mangkin, Bu. Karya. Karya napi. Pedudusan. Ya. Sing tawang. Belum mau menakut iki. Tadi pedudusan iki. Nggih. Oh, genep, tak nanya pedudusannya apa aja mau genep, yang penting raga ngigel, main. Nggih, nih bener mau sing nawang apa perlu raga nawang karyane kengken iki. Maksudnya? Di tengah raga nawang karyane raga tuh mani tuh kena Bang Rasiti. Mbok tawang karyane kena Bang Rasiti, kena Bang Rasiti kengken. Ih, ada orang ini benar. Bang Ujang udah nenek. Ini kalau ngingat tuh perjalanan benar yang jadi yang karyane modal karya pedudusan alit berarti benar harus pedudusan agung. Kengken di. Punya pedudusan agung Bang Ujang. Ih, Bang yang sejahtera aku mi. Punya sejahtera cikal mai undang ben. Ih, nah tuh segawat. Ben sing undang mai rate, ben sing undang mai tugas agung tuh Rasiti kumi. Kita misi ben karya apa? Ci pas ajong dari lemo maro ci orang ngigel maro Rasiti yang kumi yang jang sing. Dija ing nglaksanayang yadnya, dumugi panjak idup, pang gemu, limpah roh jinawe, pang onyang sejahtera. Kéto nak pengabdi né. Bos boros doa ci. Adi bos boros. Dija kita mau ngigel, kemo kena berdoa. Maksud ci? Men di jalané liu nak mayadnya tuh, tuh kemo kemari limpah roh jinawe, zaman jajan rumah cangé tuh. Oh, ini nepuk nak modal di oh, iki ratu mang deg kemo kemari limpah roh jinawe, serempet ban grab. Sing ja kéto, raga perlu nawang. Kenapa perlu nawang? Kenapa perlu nawang? Tingkat tentu benang pang tawang. Yang jani nglarang di badan pedudusan alit nyatur gitu misalnya. Berarti ning harus nganggo bulu tangkis yang jani nyatur kayak ini pingpong. Pingpong itu maksudnya? Nyatur. Nyatur konsep empat kekuatan, kekuatan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Apa tuh? Ada di mana Wibu Sakti, Prabu Sakti, Jenana Sakti, Kriya Sakti. Beliau maha tahu, beliau maha ada, beliau maha kuasa. Beliau maha bijaksana. Beliau maha karya. Dan yang paling penting adalah beliau Yamaha. Yamaha. Dan beliau adalah Tuhan Yang Maha Esa. Tuhan Yang Maha, sing Yamaha. Makanya kéto penting, makanya nak pidan lingsir yén ba suud mayadnya, tulis apa pidan di kolongné. Oh, baca tuh. Ngaryanin yadnya padudusan agung tanggal moné, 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 pidan ba kelih okané. Ih, apa tulisné nah? Ih, kan nulis kéné, Bu. Oh, pidan kan anu, mara mendem pedaging 60 tahun né. Berarti kan, wow, beliwat, berarti harus mupuk né. Cara ngai gapura modél. Enggak. Ngupah celekontong mas tanggal 3 Oktober gitu. Bin 40 tahun. Ih, celekontong mas dan bin gua alih kesangat celekontong mas. Alih mana, Go? Oh, alih Swastiastu gitu. Panak ci bejumah. Hah? Oh, bobot, bobot, bobot. Begede ya. Bobot dono ya. Yang ngarep Pak Tomper, oh, nika gitu. Dija. Di balik dangin foto gitu. Mbeh musik ci, walek musik ci. Nah, sing tawang idup ngap, da ci ngomong gitu, raga to makanya dengan mayadnyané nak nunas ijo, iraga to pang sehat, pang sejahtera. Tujuané nunas ijo apa? Apa? Nunas ngidih ijo kedék, yén ba nyak kedék pekenyung, tujuané apa? Ngalih kebahagiaan. Kebahagiaané? Hao, kebahagiaan lahir dan batin. Ayu werdi asa werdi werdi pranya suka sembuh. Wih, wah, ya, deh. Oh, ayu werdi. Kebahagiaan yang sangat panjang. Biasa werdi. Artinya? Artinya sebuah kemakmuran yang begitu melimpah. Werdi pranya suka sriang. Kepintaran, kebijaksanaan, dan pengetahuan selalu memberikan kita umur yang panjang. Oh, gitu artinya. Mirip. Aduh. Segan aku ngomong. Itu artinya makanya satu selalu berdoa. Kasama suama Mahadewa sarwa pranitang karya mamuca sarwa papebya. Tetap permohonan maaf. Apa yang kita persembahkan tidak pernah sempurna, tetapi tetap kita memohon ampura, nunas pangampura bahwa apa yang kita persembahkan tidak kurang dan tidak lebih, selalu kekurangan dan kelebihan selalu melekat pada diri kita. Makanya gitu, nama yadnya itu intinya apa? Apa? Adalah ketulusan. Makanya cara mayadnya kéné, nggih. Agung ikanang upakara yan tan tulus ikanang idep yata tinaran kué rimit tan tinolih. Pak Agung yang mayadnya. Sing Pak Agung. Agung ikanang upakara yan tan tulus ikanang idep yata tinaran kué rimit tan tinolih. Agung ikanang upakara yan tan tulus ikanang idep. Yata tinaran kué rimit tan tinolih. Artinya? Gedé aja yadnya, gedé aja upakara yan sing dasar ban tulus ikhlas, pocol mayadnya. Cara lu di pempatane. Cara lu di pempatane ini ada ngerenguan. Makanya penting ini mayasa kerti. Nek kéwala ning ingetang geng yasa, geng godo. Geng yasa. Patut cara jumah jangan mangkin ibu-ibu niki tiang nunas nggih. Bénjang-bénjang yén makarya canang ampun nganggé kembang ramping masumba, Bu. Nggih, nunas nggih banget napi mawinan sakadi punika. Nyén nawang bénjang jero mangku ngayah pang. Canangé kesambil lo. Genah di tirta. Saya aja gitu sing banget bunga kadang-kadang, oh, nunas wangi sih. Ah, nunas wangi sih, jadi itu genah di tirta, gadang tirta. Terus tunas sejauhnya. Terus sirup merajan tuh. Merajan, marjan gitu naik. Terus tunas sejauhnya sakit basah ora mangku bisa ngeliat. Serba belih. Oh, nyak kéto. Niki kurang dia buktiné, Bu. Kurang dia mah tugas ngaé canang 300 di banjar. Jani orina ngaé canang nganggo, Bu, jani kembang ramping masumba. Ya pragat canangné adiné keranyang, ngabo ke banjar. Oh. Suwunné kéné. Mula suwun. Ya don majalan ke banjar, ujané bales. Begitu. Mantel sing ngabo, pajeng sing ngabo, trobos ujané kéné ke banjar. Ya kan di banjar, melaib kena mau banjar. Melaib. Makurang canang moko. Jani canang kena yé, gadang makukut jenengné. Cara kolor ijo jenengné. Aget sing kurang cangé nyuwun. Nyuwun canangé kurang canang berat tuh. Mengin. Tuh gadang sih lipi gadang. Makanya gitu. Bin besik mangkin mayadnya tuh pentingnya tulus. Tulus. Dija penting tulus. Dija. Niki pangdeng cara kudian nang ngotang jelek ya, Bu. Kurang jam mémén dia aja berangkat meyang nggih. Mas, masalah apa nih? Pidan zaman Covid kan dulu ada gitu. Tiap hari ngatur canang dadi, dah dadi nitya karma puja. Nitya karma puja. Yén zaman pidan penglingsir ngatur canang nak kanggo dirain-rain nggih. Oh, yén jumah sih dirain lah. Oh. Yén jumah cang di pelinggih ngatur canang. Yén dirain-rain ngatur canang masih sulung canang. Maksudnya di rahina ni, rahina ni, di odal ni, di rahina, rahina, rahina. Purnama, tilem, kejang kliwon. Ini kau cuma jadi kita ngatur canang, anggaran nang ngatur canang itu 15 lembangan. Kemudian ngatur canang 15 lembangan. Pang maan don makepit. pidan. Pang maan bunga makepitan. Kéto jaman pidan, angkala sing ada nak berat ngandun canang. Jani makurenan jaen tiap hari ngandun canang, luung. Tapi jani nak masuud Covid, ya masibuk. Mémén coba orang ngandun canang, mémén asam urat. Oh, mémén ci asam urat. Asam urat. Apa tuh? Sakit batis ya. Oh, six seven apa? Six seven apa? Sakit tujuh. Makanya gitu, asam urat, Mé. Tanya Mé, ada canangné Mé, nak betua sakit. Yang orang sing nak ke Ida Betara. Akhirnya masaut kala pedih. Nah, tak ada orang. Oh, terus sikut. Oh, sikut. Jadi, iya bukan ke sana. Kéné mau jalan. Oh, mémén situ. Ini kan dia ni. Kadén cang mata gedé. Nah, asam urat nomor 2 umur 75. Ngatur canang, yén nak ngatur canang pidan aja jani melih kan. Yén pidan ngatur canang nak mada sing nganggo mantra. Yén jani nganggo mantra, Om Tamolah Pangupakara Guru Paduka Ida Nama Swaha. Kéto mantrané. Yén pidan. Yén jaman pidan ngatur canang nganggo sao. Saoné patuh ibu-ibu onyang. Tuh, Paduka Betara titiang atur canang tanding ring Ratu Pangkulut Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara. Coba cang di Betara. Tuh, Paduka Betara titiang atur canang tanding ring Ratu Pangkulut Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara. Ledang Pangkulut Paduka Betara titiang rahayu. Tuh, ini siapa siap? Minggu kan mémén ci kemerajan jeg sepluk Betara. Nah, kéto mantran sao, nah, beda. Ya pas ngatur canang kéné, jeg kurenan jeg teka uling kamar. Cang di kurenan. Nah, coba nah. Cang di kurenan, cang mémé aja ngatur né, mémé aja. Tuh, Paduka Betara titiang atur canang tanding ring Ratu Pangkulut Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara. Ledang Pangkulut Paduka Betara titiang rahayu. Tuh, Paduka Betara. Ledang Ratu suwun sateng ngaksi wonten titiang. Tuh, Paduka Betara. Ya pas samping mémé aja. Makipa embong mémé aja srét. Lima né ngayab. Tetep ngayab né. Sambil mamantra. Mamantra. Tuh. Sing kéto mantrané lén. Bolon boy. Cang tua-tua kénuang yé. Énggal cakel bangkau. Aluh ti idup nyi makurenan mai, kurik nyi alis nyi ban pénsil, témpol nyi bungut nyi ban lipstik, cang kénuang nyi, langsung medal Ida Betara. Mabaos Ida. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Ida Betara di Tugun Karang medal masih. Langsung nyawis kéné. Bes pongan. Bes tuari. Iya, cang nolih. Makanya penting. Baru medal langsung. Makanya ibu-ibu penting mayadnya, kéwala da kanti mauyutan. Yén sing ngidang tiap hari nang nu ada galah ngomolas lemengan. Berarti seken dong, cang. Berarti cang bo mayadnya. Tadi yo. Iya, karena Ini lembang kucit ini. Ini ci oleh besuk. Hah? Ini oleh besuk. Ingat, cang. Betara ci komplain kan? Komplain kan? Apa orang Betara di sana? Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Sautné bola dasé. Kenyem. Yuk, yuk, guk, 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 guk. Eh, lu balenga cini, nyi oleh besuk. Sing ada sing begitu asik dia aja ci ngomong tentang yadnya, si Duri kurang tidak mémé ci mau bilang apa? Tadi gedé jadi. Udah, banyaknya mau bilang gitu. Makanya dia ngatur Ida Dané, bangsa Ida Dané gitu, cara kurenan yang mémé yang cangé. Melihat dong, melihat, melihatnya. Ada kurenan yang mémé cangé. Engkén. Loh. Lah, demen sing ngomong masih. Eh, kula mbati né. Gumi seni né. Né madan gumi PT Haji. Kecamatan Tegallalang. Penabuh khusus. Betul. Di bawah pimpinan Cok Wah. Cok Wah. Cok Bawah. Itu aja nih. Iya. Cok. Sesepuh katanya. Selalu ada dan menemani setiap ada ngayah ke mana-mana. Tiga lemon. Seniman kéné tuh seniman legendaris tuh, Nana. Ada legendaris? Eh, uling pidan cang cenik ngabalin drama gong tuh penabuh, jani cang ngigel, iya ngambelang. Benar. Bo jani bo unsur Covid, panakné ngambelang, iya nongosin gong. Oh, gitu. Nanti ngadeg gigi tuh. Umur bo, ciwinan umur mondok lah si gigi ci. Ya, saya membayangkan nih tompel tua kéngkén ngisip kéngkén. Gigi hilang. Jangan dibayangkan, biarkan berlalu sesuai dengan apa yang akan Nah, berarti bani ngomong ngigel manjing. Oh, ngigel apa nih? Ngigel, eh. Nah. Oh, ada cilok, Ci. Oh, bau cing ngigel. Gambar ini Bang Malu. Oh, dengerin bareng kita. Cang ngigel, cang tuh. Eh, begambar, begambar. Itu bekasi yang tongosan tuna, eh. Has. Leleng sing lah tuna, lo ati naik. Ada. Bojro, bojro, bojro. Mani iyo ke balik. Nah, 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 bapaknya apa ya? Tantang endorse ya, nah. Kan ada kipas ini. Lebang bermino. Terus karibing. Yén dini di ngomong mana? Cingak jiwa, cingak jiwa, ibu-ibu. Oh, saja. Tuh, tuh, tuh. Cekek, cekek. Saja, Ratu. Mesemir. Kayak mesemir. Iya, iya. Ada ke bandara ada, ada. Apa? Tuban. Belingsir. Belingsir. Aduh. Nih ibu-ibu monin anu demen ngigel rajang renteng. Rajang renteng. Duh, yén bo yang karena dini kebagian lu. Apa itu? Asal bo man mau payah, supaya jam kuda ya, nyet. Nah. Orang ibu-ibu jam kurang dia nyumah, bo. Itu dong. 5 menit jam 5. Ah. Jam 12 bo mau payah. Wih. Hah? Jam kuda? Jam 12. Jam 5 menit. Jam 5 menit, jam 12 mau payah. Oh, jadi sanggul ya abong libas. Wih. Oh. Sama-sama libas. Iya, ibu-ibu borang asal demi mau payah. Apa? Kekennya. Kurang jauh langsung buik, Cak. Ada buik. Mau payah jam jam 5 semengan. Hah? Kal nyambut koné Pak Gubernur. Oh, iya? Gua kira tiba-tiba sing Pak Gubernur teka. Hah? Gua ngigel. Mana kena? Uling jam 5 payas langsung ajak 24 PKK bujuh bungut. Lu ai cang puing kira. Ini aja dong. Sing ngigel di mana? Wéh, tenang, Cik. Untuk orang jam 8, udah mulai jam 8. Jam 8. Orang jam 8, kéwala dan ini ada ngayah maro. Orang lama. Benar, wéh. Macet, macet. Benar, iya, macet. Di jalan, anu, mana, mana? Gendong menang keluar tuh. Gendong, gendong. Salah. Bedulu, bedulu. Ubud. Jalan aspal. Sama orang jalan aspal. Baik, ya. Sing kena liwat ini. Hah? Sing mobil. Oh, sing apa-apa? Sepeda motor. Oh, sing motor. Motor apa beli ini? Motor baru cuma beli. Ini beli motor. Beli di Yamaha. Motor apa beli ini? Motor di Bapak. Apa di Bapak? Eme, eme, eme. Apa? Eme, eme. Eme, eme, gitu, Nek. Apa eme? Eme. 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 Ayo lah, mau. Oh, si mau beli eme. Saya mau beli masih motor Yamaha baru. Apa beli? Pasio. Wih, Pasio udah sih beli. Beli kemarin enam, Bang, main dulu. Ada bisa kuat? Bang, genep, Pasio. Pas. Lu kemarin enam dari enam, Bang. Pasio, sing Pasio. Pasio. Pasio, motor baru, hybrid dari produk Yamaha. Bener, Ci, jam udah berangkat. Jam berangkat, jam. Tuh, gitu. Eh, eh, siap. Wéh, nak jam berangkat. Buyut, buyut. Kalau gitu, jam berangkat, jam. Tuh, ini jenik tuh bareng masih. Eh. Tuh. Jadi jam berangkat. Jam 7 berangkat. Berangkat jam 8. Hah? Jam 7 ke dini. Tadi berangkat jam 8, jam 7 ke dini, kan maksudnya? Jam 7 berangkat, jam 8 ini ada untuk. Berangkat jam 8, jam 7 ke dini. Eh, iya, nak berangkat jam 7, jam 7 ini mana benar? Masa ada untuk tuh jam 8, jam 7 ke dini mana benar? Jam 8 berangkat, jam 7 ke dini. Tadi bisa gitu? Mana jam berangkat jam 8 semangat. Iya, lalu keliling-keliling nak motor. Wih, sombong cuma dengan motor baru. Kenapa uji ketahanan dan keandalan daripada emek jago? Kok nanti bisa jam 7 jual lagi di Ci lambat? Lambat tuh, Pak. Mana orang jam 7? Benar, kan dari jam 7 petang. Ini aku udah. Oh. Jam 7 petang kan berangkat ini. Berangkat jam 8 semangat, jam 7 petang berangkat ini. Langsung masuk main. Langsung masuk main? Langsung. Woi. Melantas kita, uyut, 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 uyut. Gitu. Udah, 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 wah. Oh, penasaran gitu. Tapi kan sebelum mana nih? Hah? Mana ada orang nanya, ah, cara mau sabun ini, mau sabun apa? Sabun apa? Ini. Mau sabun ini, mau sabun itu, Pedusan Agung lengkap. Pedusan Agung lengkap. Nah, pura genep nih, adik. Nah, pura ada mana? Nah, nah, kok gempai? Oh, apa? Nah, kok gempai? Gombang. Nah, kok gempai? Caru, nah, kok gempai? Makanya ini nah, ayah budang bulan nih ya, Bu. Apa? Dua bulan. Dua bulan. Wih, dua bulan. Lengkap Pura Mas Ceti kan. Oh, kenapa? Pura Mas Ceti, Balang Tamak Lanang, Balang Tamak Istri, oh. Balai Agung, lengkap. Wih. Yé, ini gedé pura tuh anjing, pusat désa. Pusat désa. Tahu. Oh, pusat désa Balai Agung. Apa? Padahal ini ada yang banci kurenan. Mungkin. Ini ada kurenan jegég-jegég. Oh, jegég-jegég bukan. Eh, ibu-ibu nih umur-umur rata-rata nih 50 tahun ke atas, tapi nu jegég-jegég. Saja. Ya, cil, yang udah terluar dini. Wah, saya, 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 saya. Itu lah ngalih ambil ya, Kian. Ada tuh biang nih. Ah, ada. Bener. Oh, ada ini yang kucing ada kurenan aja. Kucing sing jegég kalau syarat, Cang. Iya. Jegég. Ada sugih. Sing. Berpendidikan. Tidak. Ada landung. Hai. Ada endep. Sui. Ada moko. Hai. Ada geger. Ada syarat khusus. Geger. Cara negak, negak boleh. Maksudnya? Negak, negak, negak. Oh, iya, cokor melipat kene, oh. Sing kemudian ada kurenan bang cokor melipat kene. Pemadam tipe cewek properti. Ada properti? Pintar menjaga propertinya. Oh, ini ada cara ibu dari ajar nih. Enggak. Ini gini, kalau goyang, goyang, goyang. Memang ada tipe cewek relatif. Relatif. Rela untuk hidup. Gitu. Pasti mengenai. Iya. Di sini tempat lahir. Oh. Di kéné juga lagi kurenan ini lah bani jak kurenan, nah. Nah, gitu. Eh, lu getap jak kurenan, nah. Makanya cara milih lu beleh tuh. Sing. Getap. Getap main bangkung. Udah sing. Oh, dia ngumpul bangkung. Maksudnya sing bani jak kurenan. Bukan sing bani. Iya. Ujang sayang dan mencintai kurenan. Eh, sayang yang mencintai ada lén nongos nih. Mana ke? Ya saya jangan ci uyut dengan buat ci uyut nih. Ci, masalahnya sebenarnya ci yakin gua tau. Ada jangan. Buan tau. Iya. Ci buan juga tuh ya. Di Karangasem. Benar, campur ke jumah ci. Payu tuh. Lu malah ci sing dekel, ci sing dekel, mau. Nak gitu panitia nih, Pak, Pak Sengap, yang penelpon, Pak Dompet, dan Pak Sokir, Bapak, tidak ngigel, ngigel diculik, ngigel diculik, saya nasi mulih. Ada gitu. Ngigel diculik. Ada. Désa culik. Oh, di désa culik nika gitu. Gini, gini, Pak. Di napi ngigel? Di dalam gitu. Penyangatan sing bani. Ada gitu. Wah, sing bisa ngelangi gitu di dalam. Wah, dalam. Si jam udah di mana? Jam 4. Jam 4? Oh. Tapi semang jadi. Mau maju. Kan jam 2 ke jumah. Udah. Jam 2. Cang jam 8 ke jumah. Tadi gitu. Cang seminggu. Iya, itu kan. Lu siapa buat kita? Jam 4 ke jumah. Mana gitu? Aduh, selamat, mana itu buat. Uli, uli, saya sama buatnya. Iya. Ah, apa serang salah cesek? Wah. Apa salah cak? Hebat. Salah cak, ya. Lah, saya di mobil, eh. Udah beli mobil, eh. 40. Tadi bisa tidak nyalip? Parkir segalanya dah. Pusing nyalip pada. Langsung ke depan, langsung jongkrak cak mobil cak. Hah? Di jodoh mobil mesti jongkrak. Iya, Cok. Wah, sebelah mobil. Siapa motor? Oh, sepeda motor langsung jongkrak cak. Langsung jongkrak cak, jang, jang, yang pintu, eh. Jang. Langsung jongkrak cak pintu, eh. Oh, ci misi ngetok pintu. Isi, waraga dari namanya mau wanita ketok pintu mah. Babang mulih, gitu, Bu. Bincang sing taen. Benci, nggih. Bincang biasa betul kamar langsung. Hah? Sing misi ngetok pintu. Sing, sing. Sing. Ada sing. No, masih misi pintu. Apa ketok kita kurang? Benci ketok pintu. Itu aja udah seret. Buka pintunya, mau. Mana ya? Kurang saya. Wah, jeneng cara kucit, mama, masih. Nah, mama kucit apa saudara? Mana gede, ya? Buka pintu, Ci. Buka. Iya. Senyum, ya? Ah, bos senyum. Iya. Bujo bibirnya. Bujo, iya. Bibirnya kasar, dia ngomong, Ci. Apa orang? Wah, jeneng, Ci, dia biar, Ci, udah kerja, kerja, kerja. Oh. Ini mah udah kembali, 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 kembali. Ah, iya, orang ini. Sana, sana, sana. Ben, kita ada ya, nah. Sini ngapa? Udah, kita pasang, eh. Ada, ya? Wah, udah. Weh, kene iki, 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 tiap hari lebih plus, lebih banyak plus itu. Ini udah plus lebih banyak. Hei, ya ganti kurenan ci kéto ngomong, ya cang dadi wali, uli aja kurenan ci dong. Ya. Uli ya. Ya. Eh, ci kepala rumah tangga, bani, uli ya. Sing bani. Uli ya. Sing bani. Tadi sing. Cang nyang tano kemo. Aduh. Cang uli ya. Gede. Ada nak nyentana getap gini. Ngene kan? Cang nyentana, Mas. Wanen. Wanen. Wanen kan? Minum biasa ke jam 6 semengan di kafe. Eh, lima lengah. Ngajak cewek kafe mulai mau minum biasa. Eh, wah nyentana cuma mau minum, uli apa sih, eh? Yang uli apa? Matuan dia. Matuan dia. Ada muani. Si mungkin. Ada sih. Mau mati. Eh, ada lo uli ya. Ada unduk. Ada sih unduk. Nah, iya, mitra Inca. Ada. Lu mana soleh-soleh, Bang? Lu nyemak ke mana soleh-soleh gitu? Nah, jadi dia nyemak kayak soleh-soleh. Jadi ngibur, eh. Ngibur, Bang. Ngibur. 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 Nih, bo ida dané, bo liu ja. Man ngayah. Jadi pang merasa ilang di jalan. Ya. Ngibur. Ngibur, paling ngibur. Jadi ada prébon, prébon ada calonarang. Bidlon ada pura. Oh. Ibu adalah kedék ajak kiamné patuh. Wah. Leleh tuh karena misi. Wah. Misi pengumuman masalah busan. Iya. Ampunang nuwun budal wénten prébon Cilekodok. Nak pulang itu. Dini mekalung di tuyul, dini tuyul. Nah, latihan, latihan di pura. Nah, sing ini. Iya, kalau budalnya makin dikit-dikit ngaturan. Nyanyian, nyanyian supaya menghibur. Iya. Niki masuk monitor niki, Dik, di luar ampun keras niki. Iya. Mic nomor 6. Iya. Pang lebih monitor. Iya. Di nomor 6. Iya. Cuk. Iya. Ini bisa. Audio. Ada yang cek muing dah beli. Ane cek kada. Ini nih mau. Ah, apa? Bawa, bawa, bawa. Di monitor boleh. Asik, asik, bawa. Di monitor aja sing. Bawa. Sing, sing mana? Sing, sing, sing. Mari bernyanyi gembira. Kita harus bergembira. Cek, cek, cek. Di monitor, cek. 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 Nih, kan masuk dua. Nih, sing di monitor nomor 6 sing. Sehingga storing ya, bas keras pengangkat. Cek, cek. Ah, nah. Nah. Bin, bin. Gede. Nomor 6, nomor 6. Oh. Cek, cek. Ah, nah. Cek, semua. Makanya liku jadi saya sakit kalau nama. Munyi keras ya ninggal sih. Apa, apa, semua? Oke. Hah, begini, begini. Iya, iya, begini. Banyak anu masaé ditu gamelan dini musik ini. Iya, mana kita? Mas, mana kamu? Wah, kamu di sana jauh sekali. Mari kita siap-siap menyanyikan lagu pop Bali yang sangat indah. Wah. Apa yang kena ngomong? Pokoknya cak banyak ini gitu. Apa bahagianya? Kan mengenai lagu pop Bali. Bener lagu apa? Lagu pop Bali penyanyi uli Buleleng. Nyén. Oh, yang Srikandi. Bagus Juari Raya. Bagus Juari. Bagus Juari. Ikan lagi dong. Selemné selem badeng. Badengné jala adeng. Tuh. Saya cari, cari. Ada, Cik. Bagus Juari. Ini. Ini, apa judulnya gimana? Oh, saya apa judul gini? Salib, salib, Pak. Bagus Juari. Gini, ini, gini, main bagian dong, Cik, ada Bang Digno. Dini, Cik, Oyo, orang di luar. Oh. Bagus Juari, Cik. Ada, Cik, tuh. Gini, gini, gini. Hadi ngigel, beli ngibik, gelak-gelak besisi. Ané, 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 Cek. Hadi ngigel, beli ngibik, gelak-gelak besisi. Ini lagi nih, kenapa? Bagus Juari. Bagus Juari. Ah. Judulnya apa? Salah. Ini gending mana? Hadi ngigel, beli ngibik, gelak-gelak besisi. Oke, terus. Ah. Coba nih kayaknya maksudnya. Eh, bojog. Tuh sing Bagus Juari. Gus Jodi. Judulnya sing salib-salib, ah. Salib di pengkolan. Ada ikan, beli ini, bilang di sisi. Tuh sing magending ada. Ngentot ada tuh. Coba sini, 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 magending, magending, masih ada. Emang bisa? Emang bisa, Bang? Mas, mengeluh. Dini, Ji. Oh, dini, Ji. Sing belen. Belen, Bang. Oh, ayo, Mas. Iya. Oh, iya. Beliwat intro to. Bingo nih. Lale, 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 le, le, lo, ketik. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Mengerti, Cang? Oksigen. Oksigen apa? Cuman terjebak. Once again. Kada ci asma, kada ci oksigen. Oksigen. Wah. Kok di rumah siapa? Apa dong? Tunggu periksa tuh. Puskesmas. Oh, jangan suruh tangan satu nu. Oke, Mas, ulang. Hitung mulai nih, yo, apa yang kamu? Hitung, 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 hitung. Nah, ayo, Mas, mulai. Ya! Kesian, ini. Jangan aja, aja maju. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Ada. Aduh, saya ngerti. Hitung dalam hati. Hitung dong. Tek, tek, tapi, tek, tapi dia keras nih, tek, tek, tadi kan? Dia keras, kau hebat, sedang dia kuat. Tek, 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 tek. Lain. Oke, Mas, kita mulai online. Tak, tak, tak. Oke, nah. Tadi ci bareng, tak, tak, di. Ci don mabe apa sih? Suat! Ada di pajang gitu langsung musak si botnya. Langsung si mangkurenan, duda gitu. Awak ci 16 aja duda. Bu, ida dané sira kayun niki nyaman dia duda. Sané madué niki janda, ada anak-anak nu istri. Silakan, Bu, nika, Bu, Bu, mati yang ubuh. Pang mulih pokok niki kanggo, Bu. Ah, tapi kanggo nak barangnya bawa, Bu, Bu, pang pan sunat. Ya, sini, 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 sini. Iya. Mari kita tunjukkan kebersamaan. Oh. Sebentar ini luar biasa, ngomong itu, kalau barang-barang. Oh, barang-barang. Barang-barang, iya. Oh, si baik satu, baik dua, sang rek. Ah. Oh, sang milu. Milu. Pas banget. Oh, nah, nah. Mas, Mas. Nyén, nyén. Nyén sing tawang. Punapi? Aduh, sing nganggo kompor gas, dan kok sing ada punapi. Betara. Betara tawang. Nyaman tiang sokir, betul. Nih, Bu. Tadi kompor gas. Bunda Yudi Krisna. Iya, Bang. Bu Jair nyanyi, kena tulang sesep. Dua sama dua. Kenapa lemah kena Yudi Krisna, kena Yudi Krisna. Iya, dong. Bayu Gawe. Awak si Bayu Gawe hari ke sana lah. Sana. Nama cowok sih. Jadi ya, saudara saya, ini langsung ke Bandung. Nah, iya, iya, iya. Tarorariro. Tarorariro. Dua. Du, du, du. Tarorariro. Dua. Tarorariro. Dua. Tarorariro. Dua. Tarorariro. Tapi boleh sih, Bu. Duduk langsung dua. Duduk, duduk. Tapi sih duduk, duduk, gitu. Dua. Oke, ya. Oke. Wéh, ada. Potong dong, nanti wisata. Salah, ada salah, ada ya, sudah. Tolong, tolong. Ini lah, dong. Ada milu. Ayo, ayo, baik kedua ya. Kalah beli lo. Emosi. Beli tua dadi tukang nyembelih. Kangguang gelah-gelah di sisin kalangan. Anak lén ning rasan jernih. Jat! Jat! Ci megelo-megelo, ci kelawan bisa. Semangat. Ané bisa-bisa gending angin, sing mula bisa jeng. Yé, bes sing ora bisa. Dianya tuh, Pak, penyanyi ada Yance. Ada, nek mau digigit dong. Rai Benmani. Sing ada Rai Benmani. Buat kerja dong. Rai Beni. Rai Beni nggak usah jahit. Sing kena bengorang apa? Orang sebelah dia terus yang kena bengorang apa? Ini yang gua kena. Orang yang sebelah. Suba makelo. Ah, ini, ini, ini. Nek anu tuh, melo, nek anu semangat. Memang kan? Nek update ini dong. Ini kan? Ini dong. Kantos, terus gunting kantos gitu. Iya lah gitu. Apa? Ini, ini. Batu bulatin kantos, terus gunting kantos gitu. 12 tahun yang bergaul di RP ini ada selalu gitu. Ada ya? Kayak gitu, Mas. Boleh, Mas. Cara, cara apa nih, Kerot? Apa, wah? Cara ngempuk batu katos. Apa, ya, apa? Apa judulnya? Ah, pura-pura udah. Wah, itu judulnya benar. Benar, benar. Mas, batu katos. Secara ngempuk batu. Ali. Ajak kena caci. Bungut ci katon. Biar mapelih sana. Yén bait kedua tékol. Oh, kedua tékol. Cara siap kena taji tékol. Wah, oke. Cara siap kena taji. Tékol. Bau ngejani. Tékol. Sing ngidang nyengengin. Tékol. Agak wayang bongol sing milu. Katos. Tékol. Kita melengah, Ci. Petawang jiwa Bung yang sampai wayang bongol jangan tékol. Cerai ini nyak kurang ini. Maksudnya? Harus katos malu. 15 menit kan katos untuk tékol sih. Aduh, wiwit, wiwit. Ini raja muda apa layani banget? Oh. Apa? Resam, resam. Uli ati angob titiang ngantenang pawawan Palungguh Cokor Déwa, medal sakadi semeng, mabusana sarwa luih. Yan kapining dados, durus mawacana Palungguh Cokor Déwa, mangda uning titiang. Sapa kayun Palungguh? Kawéntenan kadi mangkin. Banyak. Ngwangun yadnya. Ring Priangan pusat kelawan. Ring Balé Agung désa punika. Ngrastiti jagat mangda lumaku. Nanging asapunika patut. Mama. Apa mama? Layah aku pasang raja mama. Paman, kenapa paman? Paman. Titiang. Gargita anak bunga gelah mireng minakadi atur pamané. Nggih. Yén dimoni-moni kadi rasa paman, nica bin gelah ngalih panjak ané cara kéné, paman. Ibu né paman. Sapunapi? Tletek ngeyang agas lato-lato. Tan lato-lato, tan kaya menika. Apa? Apa pucunit, kan? Kak jero mangku. Paman. Ya. Pang sing liu gelah mabaosan. Kasujatian paman kena paman ngingetin yén gelah. Oh, ampura. Inggih. Jejak iwak. Sampun surat kalau mau cukup dulu sudah. Nggih. Paman sing inget yén gelah. Dan. Paman. Ya. Seken paman sing inget. Jati. Paman. Ya. Gelah sing ada lén tuah Radén Grantang, Paman. Sira? Radén Grantang. Radén Grantang. Misi gitu. Ulang, ulang. Paman. Ya. Gelah sing ada lén tuah Radén Grantang, Paman. Sira? Radén Grantang. Duh. Siapa sih? Radén Grantang. Radén Grantang. Au. Ci milu-milu. Udah, ini gosok perutnya. Makin umum. Sauning titiang, Radén Grantang, iko anak ganteng. cagem gelah raos Paman. Iya. Apa mawinan cagem gelah cara kéné, Paman? Apa mawinan? Risukan gelah masiat ajak raksasa Menaru. Iya. Ngidang gelah nepek basang raksasa Menaru. Apa? Dia dadi ati luung kukunné nyangkit di cagem gelah. Bin misi ngambis, uék cagem gelah. Uék cagem gelah. Kéwala sing niang gelah sebab. Napi? Disubané gelah ngidang matiang raksasa Menaru. Apa? Dadi ati belin gelah I Cupak teka. Nulud dengan abeleg buka gelah ditu madan di gua. Di gua. Bin misi nekep gua, Paman. Nak ba tawang gelah dayan ya. Sampun napi? Yén ba gelah mati di gua sinah iya kal makada Radén Galuh. Oh, sampun. Radén Galuh Déwa Ratu Listu Ayu, Paman. Oh, kénten. Nah, jadi gini. Sampun napi? Sapetengan gelah mai sing lén. Oh. Mula matiang belin gelah madan Radén Cupak. Oh, sampun nika. Dados sampun nika, kan? Iya. Iya, terus, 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 terus. Titiang jagi nangkil Radén Cupak. Siap jadi dulu. Né magama lah, di mau balik. Siap jadi dulu. Ngep, ngep. Jani kéné, Paman. Dadi generasi Tegallalang harus nawang gamel drama gong. Saja. Dina wikan-wikan gamel drama gong. Saja. Tawang Calonarang nu sih. Aman. Ya. Jani gelah kal kema. Wes. Tangkilang belin gelah pada Radén Cupak. Dong orang gelah ada dini, Paman. Ya, ya. Jadi gini. Bareng nuduk lancing sepam. Lantang bin genit tuh. Ibu né gedéné ketundun. Anda gedéné ketundun né. Lan, Paman. Wah. Eh, bojog. Cakep berjalan, kemudian asal gitu. Gusti Cupak. Lurus pedal, lurus pedal. Niki. Ana Jati. Ana ni olo, ana ya olo. Napi nika tuh sebenarnya? Hah? Napi nika tuh? Hah? Napi bos itu? Sing ada nyaman pada buat kebagusan kulo. Bentar, sampai pada. Oh, ini dia apa juga peristiwa di jalan apa ada? Ada orang sebenarnya. Medal sekali semangatnya. Ani, ani, mengulutang, ulu, iso, ketaman, ali, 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 ulu. Arahin balu, cokol, cokol. Ali, ali, ulu. Ini terus. Tinggi. Mati. Ini kalau. Tiada luge. Inggih, napi beli? Bangkok. Adi bangkok dia gitu. Né ada nolo ané gé. Ada cicing. Uluh, lama tak jumpa. Wah, kalau ketemu. Nih, dados kangen beli. Kangen uluh aja ayu kéné. Uluh kamu gending. Ah, rayu, rayu, rayu. Masa ada jumpa bisa magending? Iya lah, udah gitu. Nggih. Sekat dua magending. Bila kamu dang, dang, duh. Bila kamu di sisiku. Hati rasa siang. Hati rasa syahdu. Satu hari, dua hari, tiga hari, empat hari, lima hari, enam hari, tujuh hari, satu minggu. Apa judul lagu tuh? Kalender. Ané misi, ané misi itu, itu tuh. Itu maksudnya? Ané misi. Ané misi. Sing bani kumaha adi, bapak nanti negara. Aduh, ketemu di jalan. Hah? Ketemu di jalan judulnya. Ketemu di jalan. Oh, memang. Ini. Ketemu di jalan, ketemu anak Adi. Tapi ya, boleh masuk apa? Ini beli mengantuk. Suba mengkelo ketemu di jalan, timbani keliwat galah reraman atine. Dijejani raga melali. Lanjani ke kuta. Lanjani ke Ceking. Kemudian ke Ceking. Kembali umum. Lanjani ke Klungkung. Kemudian ke Klungkung. Beli kok. Lanjani ke komplek. Aduh, beli. Kongos jelek tuh. Hah? Kongos jelek, kemudian ke komplek. Dia beli rumah. Rumah apa? Komplek perumahan. Oh. Bang, dia aku adi ngantar kebeliang rumah papat. Apa? Rumah siap, rumah tabuan. Yang awak rumah siap, tabuan di dalam liang. Rumah mana nak saja sugih? Rumah siap, rumah tabuan, rumah beduda, rumah kali sasua. Di Dewa jang beli khusus di belakang. Di belakang di jalan. Di kandang celeng. Aduh, itu brengsek san calon. Beli dong nganten aja adi. Kalau kone beli nganten, beli dong amah lu. Wah, ini siapa yang orang amah? Ngajak kita. Ya. Sampunang dana ragané, Beli. Titiang sampun sayaga, Beli. Ini rayunan Beli, titiang sampun sayaga. Sané mangkin melinggih Beli, Beli. Nah, nah, jani tugas ini. Ambilan di bos rayunan Beli jani. Nah, siap, siap. Kénten sampun, Beli. Artiné Beli luwén sampun niki. Ah, uli bidang sing aja. Uli busan. Ubud 2 minggu Beli sing makan. 2 minggu tengah. 2 minggu sing makan, komporé mau madeg. Adi ada? Silepis. Sebenarnya ini Agus. Cuci tangan. Apa niki, Pak? Oh. Oh, yang cuci tangan nunas itu. Wah, sebelah. Ah, sebelah pulang. Sebenarnya ini lengah ya. Nah, niki rayunan Beliné sampun. Nasi kotak. Jalan kan dapat cepat nasi kotak. Udah jadi jorok. Makan lalu makan. Nah, ngajeng, ngajeng, Beli, ngajeng sampun. Sekene makan harus sembahyang. Oh, gitu. Wah, apa Salman? Jangan ribut. Jangan ribut, Bapak coba mulai sembahyang. Oh, mantra. My love, my darling, only you. Cuak, pam, pam, cuak, pam, pam, cuak, pam, pam. Suci, tadi kemau. Eh, sekarang apa sekarang? Udah sejam lu. Om, om, puspadayanti namah, om, om, dudibasti namah, om, sum, suah, om, om, suah, om, om, terpadastri namah. Om, om. Apa sih? Sing siapa? Sate sing sing. Sing sing sate. Apa sing sing sate? Sing sing sate. Oh. Apa sih? Ah. Bé gampang. Apa tuh? Halo. Isi ATC. Yé, wéh, bisa, bisa, bisa. Oh, bisa. Ada cai, ada. Ulu lah sate ulu. Tapi bisa jadi sini. Udah, udah. Yang ada cacing, eh. Wah, sampai kok. Aduh. Ajan jumpa, ajan. Ide saja yang dulu perut. Bakal sampah. Oh, pakulun paduka Betara Guru. Nah. Ngadeg ring tungtung. Gara-gara sampai nama papan sira yang. Nah. Ada watek ing sisah sira Betara Brahma. Wibrayang ada watek ing sesranan sira Sang Hyang Sastra. Om Sang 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 Aduh, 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 aduh. Kosong ya. Eh, ada kéto dia. Ih, tuh, tuh, tuh. Jadi, terus iya, jadi. Aja ada lupa aja. Kosong aja. Oh, sekon deh. Larang aja. Oh, iya, mau baptis. Eh, sekarang ada. Eh, maling-maling bambu. Ada cuma nyem-nyem aku gini loh. Belarang aja. Resem gitu. Bobo jelek, si resem. Ah. Udah. Aduh, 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 sedih. Calon kurenan kéné, nah. Aduh. Ini dia. Aduh, deh. Aduh, Rai, ya dia bersabda orang kéné, Rai. Oh. Yang lupa aja nih. Eh! Eh! Pak, cari. Coba. Coba, ambil. Coba. Ini udah tinggal terus. Jeneng ni. Resem. Eh, kena, aduh, aduh, bungut ni. Basuh ni, resem. Resem ni, cang senep bahasa aja. Cuma. Ni, ni, dia lah. Cuma. Ni. Eh. Sone, sone. Siapa sama no? Hei, Mak, ya. Ni mone ni senep. Eh. Diam dah. Ancu deh. Jadi mencung. Weh. Beh, dia dah lagi kesempatan. Eh, ini sira niki beli. Coba cai. Weh, enggak. Nyén cai bani cai mau cai cai cai. Maksudnya kita sekarang ya? Maksudnya nih. Duh, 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 Pak Dut. Cai bani, cai mai, cai bani sajan, cai mau cai, cai, cai. Eh, kalau siang ngomong, cai mah. Yén mula sengket cai wani né ada, Pak. Waké mai mula kematian ada mula cai. Nyén cai. Eh, engsap ci mirip kén cai. Waké sing lelet, wah, Radén Gerantang. Radén Gerantang? Aw. Hah? Stop, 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 stop. Eh, si lemo sing kreatif nang bedik. Betawa aja nama kesian, masa deng di dong di dong di dong di. Sing. Ulang, ulang. Siap, siap. Sing. Nyén cai. Waké sing lelet, wah, Radén Gerantang. Radén Gerantang? Aw. Hah? Iya, Anda mendapatkan 1 juta rupiah dari One Studio. Wis dadi ini. Aku Sinja. Hei, lu lebih munyi, cai. Jani sing bongan mati dah bukan cai. Bani cai mati aku pakai, pakai pengen. Yang penting sakadi dia. Adi Radén Galuh, tenang, tenang. Beli pacing nyidang mematiang Gerantang, pokoknya déwa nganteng aja. Eh, Radén Galuh icang lah. Né jani pusaka keluarga. Nying lah pop es né. Kau genap pengalih. Ané lah utak dori. Caleg tuh ada cerita. Eh, né pusaka keluarga ngondiang-ngondiang asli. Bola sing ngejah aja pusaka-pusaka. Sakadi. Ah! Onéng. Tinggal lima cang out, nih. Suing jauhnya. Ini kan dia bareng. Sakadi. Bodoh, ratu kan beda, bisa. Penyolekan. Matoling ibu mai. Pura-pura ibu. Eh, cepat. Sing bunga mati jadi. Sakadi apa sekali? Layar. Eh, kurang serem lah, pas lucu. Apa siap, apa siap, apa gitu. Udah malu. Kolo kalau mencet hilang mujair kolo. Aja besiang, menang lah besiang. Sakadia. Aduh, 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 batis, batis, batis. Eh, ini mari kelantang brengsek, ada, ada, ada. Eh, kelantang brengsek, batis pun jelek, uyak sih. Masih tawa aja batis kada cak umi. Ini Pak. Oh, jangan. Tuh, kan, tuh. Oh, yang mana? Ini ya? Nu neken ati. Hei! Cutet mati nasi jani. Coba! Sacadia! Sampun beli. Eh, awak panyeroan, joh. Yeh, Raden Galuh. Ampura. Dong ding dong ding dong dong ding. Eh, Raden Galuh, lengah-lengah sih. Iya. Kalau masih ya ngamah, yuk. Lah iya, bacang kulo. Cutet mati cai. Sasadia. Apa nang ngerti seken ya, no? Ini. Beli randang, beli randang, apa nyewa? Duh, boy. Eh, ini jadi nyong-nyong nih. Jeneng ini coba manas gini. Beli cupak. Wah, eh. Apa? Wate kalau masih siap nyimpen nyewa, duh, mana? Mati, jok. Ini, aduh, aduh. Eh. Nyong-nyong mana? Eh, ulu lakar nganteng aja Raden Galuh mesiat. Raden Galuh ni jadi ento wakil lah. Ada pemain wali. Iya. Pemain wali. Iya. Siapa Raden Galuh? Hah? Ah, cuing. Cuing. Sing nawang ni. Iya. Nawang ni. Sujatan nyén dia. Nyén ni. Yang Raden Galuh ni. Eh, itu nawang tu Raden Galuh. Oh, iya jadi tiang lah tu. Mending Raden Galuh. Tadi kira Raden Galuh. Raden Galuh dong. Durusang, durusang. Eh, yang ni Raden Galuh wong macam. Cang sing gerantang sing. Sing, sing, sing. Dija tu Raden Galuh jeneng ni cara mangut ni. Beli gerantang. Anak tanggung jawab pada aku. Ih, saya wah. Gini. Jadi pas yang beleng, beleng. Beleng? Beleng. Ini di belengan. Eh, siapa lu mau cokor dewa? Berapa bulan kita bersama dalam goa? Ini. Eh, bener, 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 bener. Aduh, jangan terima sini ada galuh semua. Boleh, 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 boleh. Beli cupak. Boleh. Boleh, boleh, boleh. Hei. Kéngkén tanya ada. Ingat beli sebelah petang, sekebdur beli dia. Sekebdur. Apa tu sekebdur? Ikuk, ikuk, ikuk. Yang beleng, beleng. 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 Sampun budang bulan nika. Niki sampun 40 tahun. Beleng, beleng apa tumor? Beleng apa 40 tahun? Apa barangnya? Gajah niki. Ada gajah? Niki temu lelen. Beli coba. Eh. Apa? Si patuh nika lengah ya pengae lapan lima. Cing lah gaya ini. Eh, beli satu empat rantang. Eh, kenapa jangan satu empat rantang? Makejang. Né anggon pertiwi mo raja raga makejang. Iraga di Bali né belen bejak bedi kanti raga masiat ajak nyama ngiring sikiang pikayuné ngadep iraga jam bejak bawan né lah. Tuh. Ping besik ané. Iya. Ané karya raga man ngaturang ayah kayangné bulan pitung dina ngidi olas alih bin pok. Ini sing urip. Mai kan ditra bakal hitung mau alih bin pok. Dek itu abo. Jani raga man ngaturang ayah suksma. Raga ngrasiti yadnya manusia mamargi antar nemu ni ketentreman. Lanas lanu sakeluarga, para-para sasana putu, tan aroban sasana. Inggih, Ratu Rani sareng sami. Rauh niki dumun titiang ngatur ayah, menawi wénten iwang, atur laksana titiang kalah titiang ngatur ayah. Titiang saking Cemoro Mas, titiang Tompel. Titiang Rukmo. Titiang Raja Bla. Sekarang dong ini dalam segala Winu Kumara. Dan Yamaha ngeluput pamit, ngelapan antuk parama santi. Oh, santi, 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 kok. Halo, halo, mari.